Nabayagko nga madi napasiar ni Maria na. Ano ngata no pasiaranmi isunan, Maso? Panak man ni Masong ta pakaduak man kaniana. Dikami dumaing. Eh, ta dikami uwawan. Wow! Ta no madika nga kumuttong. Ta kabussogka ta lumukmegka. Nay, nagbara. Rigat no ka, maka ma-dehydrate ka. Nako na. Eh, isu ati ni Masong ni. Sakto, kalpas nagpainom. Masong! Apay, Donat? Ania ti kasapulam kaniak? Pakaduako man kaniam. Pwede na ti papananta. Kaduanak koma agpasiar kaniada da Maria. Awanen, Donat. Naunaannaka ni Baken. Ti nga naibagam met ata, Masong? Ni Baken Andres. Napanda nagpasiar di balay da Maria. Ni? Ammoda di balay da Maria, Masong? Apay, madida ket ammo di balay da Marian? Kasinsin ni baket ni Andres ni Maria. Ay, unay a. Siguradoak, Masong, dinamag ni Andres a di balay da Maria ken ni baketna. Tama ka dita, Donat. Ammom, Masong, nagtagtagainep a di rabii, ka-date-ko kano ni Maria, agpaypayso koma di a. Awanen, Donat. Gangka la tagtagainepen, naunaannaka talaga ni Baken. Baakka la nga baak ita. Apay ni Baak ti kayatmon sa met nga makapasagut ken ni Marian? Kasano ket kapuy-kapuyka met gamin? Isu ngarud nga agpapakaduak kaniam. Ana, kaduanak saan? Nian, kaduaanka siempre, nagpigsaka kaniak. Ata man ti kaykayatko kaniam, Masong. Adda ti balitak kaniam, Donat. Sigurado, makaayatka. Ania diay, Masong? Ibagak, ngem librena damdama. What? Wen, Masong, uray painumenka pay ti beer a, tapos partianka ti manok nga native. Wow! Gimasen, George. Ata man ti kayatko kaniam. Ania ngarud diay, Masong? Ibagam a. Ammom, Donat, adda na maritesko, di naminsan nga aldaw. Mariteska la nga marites ita. Sabagay a, itaka nga nalaing. What? Di, madik ngarud nga ibagbagan. Ibagam a, kasla madita met aggayyem. Ibagak man laengen ay. Ammom, di napanda nagpasiar ken ni Baken Andres kaniada Maria. Sus! Ituloymo a, Masong, bitinak pay lang gamin. Uraynak pay lang gamin nga malpas nga agsao a. Dikanto met makatuttutor. Kasano ket bitinannak met gamin? Di nakadanon da Baken Andres kaniada Maria. Oh. Makataktakki kano ni Baak. Paypayso ti bagbagam, Masong? Wen, Donat, legit ay nangmarites kaniak. Nakasango pay kano ni Maria. Ata ti kayatko nga imbalitam kaniak, Masong. Puni tay ayatmo. Baka no sikanto met ti nakasango ken ni Maria, matamimika met. Ata ti madi mangyari, Masong. Sanayak ti kastan. Sanay a nga ibati ti girlfriend ko naman. Tama ti imbagam, Masong. Sanayak nga ibati ti babain. Lipatam a diay, Donat. Arta la garud ni Marian. Usto ti imbagam, Masong. Kaano ta garud mapan agpasiar kaniada Maria? Guro ka la gayam. Dina gayam ti balay da Maria. Ay, na maritesko. Diay kano paniki ti balay da Maria, Donat. Ni, gaddayo gayam. Ania garud ti nagsakayan da Baak nga napan diay? Sus! Adayo kunam, pinagpagnada lang dagiti dua. Nia? Nagnagnada lang inggana ditoy, inggana diay paniki. Nagsaydda metten. Wen, Donat, kayatmo magmagnata met nga mapan diay? Ay, madi a, Masong. Di ba adda met diay four wheels mo? Wen, kayatmo adiay ti pagsakayanta nga mapan diay? Ket wen a, alanganen met nga magmagnata nga mapan. Donat, pagsakayanta ti four wheels ko, ngem. Ngem, ania diay, Masong? Siempre, agtaray garud diay four wheels ko, no di maikkan ti krudona. Wen, siak bahala diay, Masong. Ayusen, Donat. Ngem, kaano ta garud mapan agpasiar kaniada Maria? No bigatan a, Masong, baka no maunaan ta man dagiti duan. Nay, Ipormam garud daydiay pangmalakasan nga porman a, Donat. Wen, Masong, adiay agkatay ket ti Maria no makitanak. Unay ti agkatay, Donat. Baka madamdama, sika ti agkatay no makitam ni Maria. Nagpintas kano isuna. Masong, mayatannak koma ni Maria, uray kastoy la ti itsurak. Ammom, Donat, madika met nga narigat nga mahalen kay. Kinaanuska met, saka ipakitam nga talaga nga mahalmo ni Maria. Ammom, Masong, kanayon koma pampanunot ni Maria. Halos diak pay agdigdigosen ti kapapanunot kanianan. Kas ti sabam, Donat, no mapanta agpasiar ken ni Maria, agdigoska met. Wen, Masong, ngem mabalinko nga tuladen a ta amoy ti buokmo no mapanta agpasiar kaniada Maria. Ay, Donat, atoy ti asitko idi inaremko ni baketko. Ay, kasta nga kummalapaw, Masong. Uray kummalapaw, ate Donat. Ngem sinagonak met ni baketko idi. Isu nga pinilinaka ni baketmo. Panay kano nga kalbo idi ummarem kaniana idi. Isu nga sika ti pinilina. Nyan, madika garud kadkaduaen ay. Lukuennak met. Joke-joke lang adi, Masong. Sige, lukuennak pay. Madika talaga kadkaduaen nga mapan agpasiar kaniada Maria. Madika la malukon, Masong. Sus, ata ti madik kayat kaniam, Donat. Dika laglaing, maunaannaka talaga ni baak. Ay, madi a, Masong. Isu nga laingem nga agsao no makatungtongmo ni Maria. Wen, Masong, tulongannaka, ano ka? Wen, Donat. Ikkanka pay a ti diskarte nga malupit. Ania nga diskarte nga malupit, Masong? Agidiay a nasasam-it nga sao. Ay, ti mano nga mapasagut isuna. Sige man, sampol man garud. Pinyakit kita. Baka mangngeg ni baak ken Andres, dito laengen. Sigurado ka ta, Masong, a, suroannak. Wen, siak bahala. Ngem, Masong, kababain a diay inaramid ni baak, ya. Kasdiay kano a diay. Makataktakki kano no agnerbios. Kailangan garud a nga maunaan ni baak, Masong. Nga makatakkay? Huh, madi a, ken ni Maria. Aglaingka a, Donat. Ania orasta garud nga agpasiar kaniada Maria no bigat? Sika a, no ania orasta nga mapan? Dapat sapaanta nga mapan, Masong, ta nagadayo a ta paniki. No maitulodkonto ni baketko. Tapos maipastorko a ginuanko, satanto mapan. Ata man, Masong. Ay, baka madamdama, matuladka met ken ni baak nga makataktakki a, Donat. Matulad? Madina koma matultulad ni Maria, diay ex ko idi nga imbatidak lang. Madi met siguro, ta sabasabali met ti ugali ti babai. Tama ket ta, Masong. Apay kasdiay, no maturogak ti rabii ket diak makaturog. Apay ania ti kukuam nga, Donat, no kasdi nga maturogkan? Nakamulagat, tsaka pampanunotek ni Maria. Talingka met gayam. Ikidemmo a ta matam, ta makaturogkan no kuan. No kidemak, im-imaginek no ania ti rupa ni Maria. Unay nga pagmamalatan, Donat. Wen, talaga isuna lang ti maim-imagine ko tuwing rabii. Ngem, desididoka ken ni Maria, Donat? Wen, Masong, arugek nga talaga isunan. Ay, wen, malagipmo pay ni Mayla? Mayla? Ay, classmate ko di high school. Wen, isuna, Donat. Ampay a? Di ba, adda isuna abroad? Wen, sumampet di naminsan nga aldaw. Di ba, inaremmo met lang a diay? Mariteska nga talaga, Masong. Ammom pay nga inaremko isuna idi. Apay isu, Masong? Sumampet isunan? Wen, summampeten. Adda ngata ti jowa bells na diay, Masong? Ata pay ti madik ammo. Ta di pay nag-report a diay legit nga marites kaniatayo. Damagemto man, Masong. Di kayat. Ibagamto man nga maritesakon. Isu a, ngem apanta pay la pasiaren ni Maria, baka no maisagud a diay pinagayatko kaniana. Kaso, natindi a diay karibalmo diay, Donat. No a diay mannakki lang ti karibalko, Masong, kayang-kayaka a diay. Ata lang ti kunam, Donat, ngem natindi a diay nga dua. Kasla awan tiwalam kaniak a, Masong. Adda met, Donat, gayyemka garud. Ket kasdiay met gayam. No bigat, kaduanak kaniada Maria. Wen, Donat, dagasenkanto la diay balayyo. Sige, nagaruda, Masong. Ita na, sumabayek kaniamon. Nagkunak nga bantayan pay a ta maikadua nga asawam.